Eli lilinge lokunqanda iziganeko zokuxhaphazana phakathi kwabafundi. Oku kuquka ukubethana kunye nokuxhaphazana kusetyenziswa amakhasi onxibelelwano. Abafundi bathi lo mkhuba unechaphaza elibi kwizifundo zabo. Bullying into erongo kakhulu ngokuba abantwana bayakwazi ukudodobala ingqondo esikolweni bangakwazi nokuba bafunde. Umuntu ubhulisha because ebhulishwa kowabo. It's because of peer pressure. Umuntu ufuna uba popular and ufuna attention okanye ufuna ungena kwigroup yabantu aba-abuse abanye abantwana. Ukanti Isebe lezemfundo lithi lenza konke kusemandleni ukunqanda oku. Ngenxa yamakhasi onxibelelwano dala abantwana babekwazi ukulwa but iphinde abazali banqande but ngoku ibaxekile because bayafotana. Bakwabufotana ijikeleze lowo ubethiweyo ahumiliate. Eliphulo liza kusiwa nakwezinye izithili zeliphondo jikelele. Abongile Yankisi kwiindaba ze-SABC ezwelitsha.